IFM News Sports. Naibulsa ni Pinay netter Alex Ayala iti muna pangabak iti Gras kalpasan nga inabak na ni Filipino-Australian Lizette Cabrera babay iti score 7-6-6-3 iti opening round iti WTA Eakly Open amang angay EJ England. Kinasapulan ni Ayala tinapig sa pwersa iti maudi paset iti first set tapno maipasarday iti ganda ti dati at doubles partner na nga ni Cabrera amaala iti muna aset. 82nd set, nagbalin asulido iti ground ni Ayala no sa dino nang irukat iti naing piece of baseline attacks bayat ang napintas iti court coverage na tapno may bulsa iti pangabak. Makasango ni Ayala iti second round of 16 ni Valentina Reiser manipot iti Switzerland itang Aldawa. Sa daytoy iti muna pa nagsangod na Ayala kan Reiser no sa dino nag 1-on-1 head-to-head na gitoy babaen iti W25 Yekla Tournament iti Hunyo 2023 no sa dino na ala ti Pinay netter iti Corona. Sa ganaan ni Ayala, ti panagsangod na gito'y kaputa nagbalin asulidon ti ayam iti Swiss netter ang nakasabot kenkwana iti layang Marso iti W75 Trnava Tournament ana angay iti Slovakia. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.